pasang aku anu. Ini tiga. Oke, aku ini semuanya harganya ini jedainya 2. Aku beli ini harganya 10.000 sama ini harganya 4.000. Aku 4.000 semua guys. Itu mau beli 2 ya guys. Jadi sekarang aku mau unboxing ini guys, Kuroni. Kita umum ya guys. Jadi ini aku pengen dapat yang aku ini sih guys ini. Aku pengen yang ini atas ini. Kalau enggak yang kuning. Oke. Coba 1, 2, 3. Gak bisa dapat. Oh my god. Gak boleh lihat. Ini 2 ini ya guys. Oh my god. Kira-kira dapat apa? Semoga tangan aku wangi ya, wangi. Oh, beli 2 ya? Dapat apa? Itu gimana dikunciin? Pak bola ya guys. Ya, mana yang aku mau? Apa ini guys? Maaf ya guys. Mana apa ini? Ya guys. Kok pink nek. Aduh, sih guys. Bapaknya pusing guys. Dapat apa ini? Apa itu ya guys? Ini enggak sih? 3.000. Iya guys. Jadi enggak sesuai harapan. Enggak sesuai harapan. Ini. Tapi enggak apa-apa, kita dapat ini. Ada aku yang kedua. Aku ingin membuka yang bola karena aku suka bola. Oke, aku pengen dapetin ya. Aku pengen dapetin Ronaldo ini guys, Ronaldo. Aku pengen dapetin yang coklat ini. Kalau nggak yang coklat, aku pengen dapetin yang ini deh biar kece badai. Ini ya antara ini sama ini. Oke, kalau aku Ini namanya kermi guys. kalau Rami. Aku antara ini sama Ronaldo sama apa? Oke ya, Ronaldo sama apa? Kak, ini apa kakak? Nggak ada. Sama ini guys, Ini antara siapa, Kak? Ronaldo sama ini. Tahu ya guys. Atas siapa? Oke ya, oke nggak boleh lihat. 1, 2, 3. Ronaldo. Aku dapat apa ini guys? Susah banget bisa. Ya nggak sesuai lagi. Aku dapat yang ini. Guys, mana guys? Ini gantungannya. Kalian harus like dan subscribe. Nggak sesuai harapan dapat yang ini ya. Like dan subscribe. Dapat ini. Ya lumayan lah ya. Bagus loh. Gede. Aku dapat ungu guys hari ini. Iya guys. Bagus ya guys. Lucu. Tapi aku paling suka yang ini. Ini karena ini lucu. Walaupun lucu banget. Ada apa itu ya guys? Aku tuh dapat yang ini. Contoh Aira dapat yang ini. Jadi dari tadi tangan kita nggak harus ya guys. Bye bye. Tadi ada udah tak pilihin Dragon Ball loh, bagus, Goku, gede. 10.000 malah nggak mau. Terus kita lanjut. Buat Aku kita lahir ya sekolah. guys. Aku lahir kamu. Iya, Ini ya bisa ada. Aku beli 2 nyesel. Aku tuh ingin. Namanya siapa? Ini di antara aku tuh di antara ini sama ini guys. Sama ini apa ini? Oke boleh ya. Coba aku dulu lihat. Oh my god. Apa sih? Kak, ini Messi kak. Gimana? Kamu dapat apa air? Ini Messi dapat guys. Ini. Ronaldo enggak? Yang Ronaldo. Wah, dalam kok beda guys? Ada di sini guys. Yang satu mana? Itu Messi ya. Guys. Ini gimana ini beliin boxnya? Pas esok Senin lihat ya apa? Kita itu nggak bakalan bisa dapat guys yang bagusnya. Oke, ini aku mau masukin Guys, Senin aku lagi. nggak kasih masuk ya apa? Kamu itu ya? Kita masukin aja lah. Yang mana ya? Yang ini. Jadi kita masukin lagi guys. Kalian tuh udah berapa menit sih? Oke, jadi segitu aja sekian dari kita. Yang ini guys. Ini kita ini aja guys ya. Oke, Kalau video kali ini. kurang tahu tuh di mana begini. Apa?